Eman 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 ere dînê Minê dîwarê Şamê şamşîratê bu vezne dîwarê Şamê şamşîratê ere kurmal rabe vespe kavilê gunda şerê bade bide belê berê latê bade rabe şerê bade bide berê latê Heçî kesê kavilê gunda orta dila çeva xeber de belkî Delaliyê malê bimre wana herine mîratê malê tu dînê tu dînê tu dînê tu dînê tu dînê teresê kavilê gunda da tu dîna serme xwera wana hebînî Eman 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 ere kurmal rabe şerê xebişû avasarem kurmal vespe aynı doner gula hurbe derem vele çelişarem Go aynı dona gula hurbe derem vele çelişarem da tu vespe bejna bana çabriye belak devle ve şekrim ramusana ke avdal khod kerem ke mene bişte ve kala bove vele tanel malem ele tu dini ve tu dini tu dini tu dini tu dini ay kurmal kavilê gunda da tu dîna serme xwera malê na hebînî Eman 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 ere kurmal rabe şerê xebişû avenerim kurmal rabe kavilê gunda şerê xebişû avenerim de kavilê gunda aynı dona gula hurbe dire vele kenederim gula hurbe dire vele kenederim داد بیست به بجناب بدن چبریه بلک رمسانه که عبدال خود کرم که مر نچه مال دا کو آتیه باوی ویلی خورانه بیون آله تو دینی وی تو دینی تو دینی تو دینی تو دینی آی ترسه کابلی گنده تو دینا سرم خورا والی نحبینی